candidate kehai pen nanglo, lapen Central Committee pen nangchetongdun alanglitum tame ladak kedeng amei along cherappo pusi puthot chiningri pon thulo. To kadokave aphan choro lo puthot. Nelitum alanglitum APHLC atum ahok alam ningje hai lapen klemprut hai pu alangtum chini pamesi pini BJP pen lapen Congress pen ASDC pen nelitum APHLC along nangchepokdun apot abang nelitum suri suri akadam alangtum aphan pajirlo lapen nelitum APHLC Central Committee ahin pen tame alangtum aphan ta dengponlo pusi, alangtum aphan pini pen ke APHLC asomjolo pusi, nelitum pini pen ke hokponlo pusi, nelitum alangtum aphan pini dengponlo. Isi itum kanek meme taro lapen itum kethan me katha me alam ahok. Kum kimi PS along pen anse meeting along kepon bor-i mate kami bor-i, pora itum tame pedan nangpao-lo, Roswell Terang. Alai pata ni BJP atum tame pon bor-i pusi pu, tame pini arni bang alangtum ahok alam nangthan nangpi, ada alangtum bang nangthanlo. Lapen orang Purmon Engleng. Purmon Engleng pata me alangtum pon bor-i pen mai along ke kapadeng pon pusi pu. Alangtum tame ada kurang, alam nangthan pi, ada alam kedeng amei along, alam tame dolo. Tapi alam nangthan pusi bisa, puthot than pu-iklo. Tapi, alangli tame ladak nangpangdun long dolo, ladak atum kadokave nangji yang BJP along juntang, juntang nangtum, alangtum ke ahok ke, atum along juntang tapi, alang bang kepon bor-i, bor-i de kidun tot pu. Dak pen ane rong tarme sorong selo sa. Kado ko ya tadi ho, kado. Tarme rat an, kado. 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 Pini Narongpat lo, APHLC asong keklem kedam, kemesen, keman kemesen ajok pini. Nanglitum, khei apharman an jap rapet nang, isong rapet nang pu. Asong kaprek pen kevang, BJP pen kechenglo, Congress pen kevang, ASDC pen kevang atum an sitame, ilitum khei neng rapet nang, khei jok, kejokji aphan pu itum ladak kachesong along kevang atum aphan an sitame nelitum ladak APHLC asong pen sitame dengponlo, lapen nelitum dak APHLC Amreng constituency pen sitame kadokave aphan sitame dengpon pamelo. Choklo di. Choklo ma. To ente ilitum haphu achar kedo-an kesemet aphrang ke bang adi bangsi chiningrilo athe ilitum kachetoidun a-candidate akehai aphansi sangho pen sitame ilitum aphan lamthe nangpangni ponpo, laso anuttin sitame karjudunji aphansi chiningrilo. Lapu-an aphrang an bang bang episode de mepisi. Kadokave pini ilitum ladak Amreng constituency along All Party Hills Leader Conference pen kephapon amei mate candidate aphan constituency along kedengpon amei along mei kacharipon, mei hempho kehai, nelitum All Party Hills Leader Conference pen Central Committee pen nangkachetongdun Khorsing Timung akehai, ilitum Vothatlangso LAC pen Women Wing Lily Rongpipi akehai, Kopili constituency pen nangkachetongdun Bikram Rongphar akehai, ila alangli ke president lo, lapen Vothatlangso LA constituency along a general secretary Doneswar Rongphar akehai, lapen ilitum APHLC along kethe keding asongja atum an, lapen pini ladak Amreng constituency along thedung thedung, thekser thekser, sarpi sarpo, kipi kithi aphan tame All Party Hills Leader Conference arat kachesong nangtum aphan nangpachiriklo, neli ahin pen kardom. Pini ahokpet alam abangke neli nanglitum aphan nangkethan kangji alam abangke avepinlo. Nanglitum aphan ladak amuluk kachetong pensi neli chinipondetlo, ilitum ladak Amreng constituency ke ilitum 100% inglong aso an ke APHLC aphansi vote pilap pusi ning theponlo. Ilitum dak pini kachetong pensi athek langponlo. Lake ilitum nanghupon pepin ta choklo. Lasi nelitum pini apor ta dolo, lapen arni ta so, lapen nelitum mo pen dak kangni arni kachingtang, neli hadak ingni lun ke neli ladak nangchingtang dosi kangtung. Laso apotsi neli lam ningje ahut anta, nelitum arni kachingtang kesung koson ma, laso kesung abangke neli ta nangchingtang dunlong nangji. Lasi nelitum All Party Hills Leader Conference a party ilitum aphan kejapon lake Sir John Ingti Kathar, retired IAS, alangli thekser amonit aron chini pame abangphu, alanglisi ilitum aphan nangjaponlo, nangpachiniponlo. Ilitum Karbi atum aphan nangpulo, bang Indian Army atum asi ilitum aphan nang survey lo, nangjongponlo, Karbi atum ke kachini neta akele pusi pulo. The level of awareness is extremely low pu itum aphan alangtum report nangpipilo. Ilitum aphan awareness level low level pu nangpuchot kali, extremely low. Akele, kiluta akele pusi ilitum aphan nangpuponlo. Lasi ilitum All Party Hills Leader Conference pen Karbi Anglong ningkan kethom apor ensi rat aphan, inglong aso aphan atok ano ilitum pachini damlo. Kapachini dam kopi apotsi kenangsot? Ilitum aphan kachini neta akele pusi nangkipu. Lasi pini arni pen ke ilitum Sixth Schedule aron ta ilitum chinilo, ilitum ejakong chichinilo, laso kachini ajoksi pini arni tame BJP arat chari asong along pen, Congress arat chari asong along pen, ASDC arat chari asong along pen, APHLC along pini nangchepokdunlo. Lake ilitum awareness a level abangke non consciousness a level abang ilitum vanglo. Lasi nelitum kedamtang an tame rong rup along ilitum kapachini dam ke aron alamsi kapachini dam. Aron pulote kopi alamsi pachini damlo? Ilitum charju sinang. Aron alam pulo tangte ilitum hala Sixth Schedule alo thui alamsi pachini. Sixth Schedule alo thui kopi apotsi ilitum chechini nangkok? Labangke India a constitution along kedodunkok aron alo, det chari alo nangkepipi, inglong aso det aphan special provision pu nangpipilo, labangso aronsi nelitum rat aphan kapachini dam. Haladak nelitum rat aphan kapachini dam ke, Sixth Schedule along ketok ke achuding ham nangji, Sixth Schedule along ke aphuthak jap nangji, Sixth Schedule along ke kopine langchong lu ledet nang pule laso lo thui along ketok kali. Lasi nelitum amo pen Timung Sangho ke hai jap than ponlo. Sixth Schedule along ketok pulo tangte paragraph 20 along ketoklo, tribal areas. Tribal areas pulo tangte haladak ke inglong aso area, inglong aso atum kedo kethak area. Halaso area along kopisi kedo ma? Harlong, Phelang, Sangti, Thengpi, Thengphrang, an Bonsitame ahemphu ke Inglong aso atum anlo. Inglong aso atum an pulote inclusiveness. Komat pi komat mara tribe lo. Karbi atum dolo, Dimasa atum dolo, Khasi atum dolo, Jaintia atum dolo, Kuki atum ta dolo, Rengma Naga atum ta dolo, Bahnar atum ta dolo, Sangkechap atum ta dolo. Lahai hui tribes atum an ke Sixth Schedule aron pen kachari long nangji pu ajakong kelong nangji atum anlo. Lasi ilitum pini arni ta Sixth Schedule aron kapachini damvek nangji ke konatlo pulo tangte, ilitum kapachini damvek nangji ke dak Amreng along ason son Inglong aso kedo athai. Socheng along ason Karbi atum Inglong aso atum kedo athai. Bithung along ason Garo atum konat ma kedo athai, Karbi atum kedo athai. La alongsi nelitum dambom dambom pen pachini damlo. Lasi ladak kipu alam ke amo Timung Sangho ta pachini ponlo. Non ilitum kachini thuning abang ke lahenlo. Ilitum All Party Hills Leader Conference pen ta, APHLC pen abang ke bang phli asongja assembly election kilik long toidunlo. Ilitum ladak Vothatlangso a constituent ILAC, ladak abang ke neli amatlo, neli men Bikram Hanse, neliphansi APHLC pen abang ke MLA candidate nangjongponlo. Lason thakthaksi Sixth Schedule ingtang nangji pu kethan ponver abangphu, kepachini pon, kapor-inei abangphu Karbi Anglong angkang along, lake Sir J.I. Kathar. Alangliphan ke Diphu constituency pensi MLA seat along jongponlo. Lason thakthaksi Howraghat mate Howraghat a constituency along abang ke, LAC along abang ke, Suren Kramsa akehai aphansi Sixth Schedule ingtang nangji pu MLA candidate jongdunlo. Lason thakthaksi Inghan Adong mate Bokajan, hadak pen abang ke Uemi non neli ason a candidate Samson Teron aphansi haladak toidunlo. Lasi ilitum me candidate bang phli aphan ta neli nangpachini ponlo. Alanglitum aphan tame, nanglitum ladak pen tame ahirjume hangpidunnon, nanglitum adon arap aphan tame pachininoi, nanglitum kaprek kaprek a tribes aphan kachechini do, Kuki atum do, Rengma atum do, Naga atum do, jirpo jirpi don arap tame pachininoi, alangliphan Bokajan tame vote pinangji pu pathaidun nangji pu nangtum dak pen chonangridunnon. Lasi nelitum, ilitum pini dak kachini pon-ik abang ke lahenlo, non kevangji MLA election, lake osomar kejui election kali. MLA election mate assembly election, lake ningkan pho pensi batai ni arnisi si kedoji. Ningkan pho pen arnisi si kedoji, non 2021 assembly election kedoji ke lake tarik 1 along kedopo non kevangji achiklo. Tarik 1 arni kedoji abang ke, nanglitum manghu hepin pen, ilitum a party pen a symbol kelong lake torch arjan, la torch arjan along nanglitum berdunsi, ilitum rat ajakong APHLC along pavangpo pusi nelitum ningthe ponlo. Lapen nanglitum jongsi laso vote apak APHLC along nangpale doklo tangte, labangso vote ke neli along Bikram Hanse alongsi nanglepo. Neli along jongsi laso vote ajakong nanglitum epak pak nanghan nangjok unlo pulo tangte, Dispur along abang ke neli, ilitum ladak kadokave apharman, neli hadak lam jaidun longpo. Lason thakthaksi Dispur along nelitum pipi alam lo kejaidunji puke. Pini arni nelitum haladak poster along, ilitum election a poster alongsi nelitum chetoklo. Nelitum hadak ketok kopilo, "I will resign for autonomous state." Jongsi central government, state government atum ilitum bang phli MLA ta itum haidundetlo. Haidundet aphi ta ilitum Dispur along democratic a process pen, ketok kelang pen, kaprek kaprek a process pen itum state government aphan lo pen debate pen tame lam ningjaidunpo. Labangso aphi ta central mate state government ano jongsi nangchedende pulo tangte, nelitum bang phli MLA ta anghoi pen chethan lapji pusi rat aphan pachini. Lake kopi aphan lo itum kachethanji? Articles 244A aputhak. Articles 244A itum non het non jong pen le kehang kali. Ilitum aphan constitutional provision along nangkepipi, ningkan 1969 aningkan, 1969 ahut pensi Articles 244A provision ke nangpilo itum aphan. Puvoiphit seta central and state government atum aphan ilitum nang implement pipedet. Lapen ilitum asongja atum kaprek rat chari atum ASDC atum tame ningkan 15 labangso articles aputhak si nangjuipi chotlo ilitum aphan. Congress atum lethot tame ningkan 20 labangso Articles 244A aputhak atum aphan nangpamuang hu pensi alangtum council nangchari-idetlo. Non kedobom BJP ningkan 7 ta kepar thulo, latum ta Articles 244A pusi ningjebomlang. Sitame alanglitum ke Articles 244A chot kali. Non het jo Assam state along ilitum aphan minister anghoi isivet kapanong do. Karbi Anglong lapen Dima Hasao angkang aphan minister anghoi nangkapanongpi lake Hills Area Department. Labangso department amen abangke BJP atum abangke nangkethanpipetji aphansi Assam State Cabinet Resolution alongsi kapapass lo. Puvoiphit sitame ilitum APHLC pen labangso isi nong-e isivet HAD minister anghoi nangkethanpi apot ke nangthanpi longle pu kroikre si ilitum chesong lo me thengtong pen lapen Karbi arat atum nangchetongdunlo, laso pen government atum abang labangso stand abang ako che-en thudetlo. Lake itum rat atumsi kehailo. Rat atum kehailo, lasi labangso seat abang ilitum than haihedetlo. Lasi alanglitum ke autonomous state nangkepiji kali, minister anghoi isivet anta Karbi mate Inglong aso do-an aphan nangkepekpon katungte si keklempon. Lake BJP asong, arat chari asong atum ilitum akhei aso aphan nangkanghonlo ma? Labang atum charju nangji. Ilitum charju thu nangji. ASDC regional party pusi alanglitum chipubomlo. Lapen alanglitum keklem kedam ta ilitum theklonglo. Sita non kevangji kilik MLA election along abangke alanglitum alliance kedorap ke komat penlo, Kengsang atum. Rajya Dal Convention alanglitum alliance kedo-irap. Alanglitum alliance kedo-irap, alang Kengsang atum pen kedo. Pulote itum langtha. Non itum ke autonomous state si kehang akhei asonlo. Autonomous state pulote semi secretariat. State pulote secretariat lo. Non ilitum jongsi MLA hailo pulo tangte Assam secretariat alongsi ilitum lutdunpo, hadak lam jaidunpo. Lason thakthak si ilitum abangke state within state, mini secretariat lo kedi. Mini secretariat ke Karbi Anglong si kedo nangpo. Sita non BJP a-government atum abangke mini secretariat kipi ke hap Barak Valley. Bongo Sena atum aphansi mini secretariat pidet. Tangte Bongo Sena atum aphan ke mini secretariat nangji pu ke 1969 along ta ketok ave. Sita Inglong aso atum aphan ke mini secretariat pinangji pu ha 1969 pensi ketok kedolo. Lasi ASDC arat chari asongja atum aphan neli arjuthu, nanglitum kachinghon nai ajirpo, Rajya Dal atum aphan charjutha. Bongali atum aphan mate kaprek Barak Valley a-Inglong Kengsang atum aphan semi secretariat ke kipidet ke halatum Kengsang atum ta thangta ningjedunde. Sita ilitum dak 244A implement nangji pulote alang la Kengsang atum ilitum aphan nang support dunde pin titi. Nang support dunde pu chechinilo anta alanglitum kopi apotsi alangtum pajirpo ponnanglang. Labang ke ilitum karju kenangsot. Lasi pini abangke rat kachetong mate dak Amreng constituency along welcoming program nangkedeng pusi nangtum hokponlo. Laso kedeng along neli ning arong ponpik hangjanglo. Lapen Amreng constituency pen henlo ning kachethenei constituency lo pusi neli nangtum aphan ning patheponlo. Lasi non kevangji kilik ahut abangke nanglitum tenene pin, manghu-he pin, nanglitum next generation, next a-uve atum aphan kamatha kapangchingkang alam alam asai pensi ilitum kelongdun a-symbol torch arjam aphan nanglitum ber pensi a-torch ame pakarpo, ame pakarlo pulote ilitum kehailo, kehailo pulote ilitum la Sixth Schedule aron pen kachari longpo pusi neli jaiponlo. Lam ningjesi neli nanglitum aphan kachinghon akardom, ning kangsam akardom pajirsi neli ahin pen lam tonponkoklo. Kardom.